warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Doa kunut. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini syarra ma qazait fa innaka taqzi wa la yuqza alaik innahu la yazillu man walait wa la ya'izzu man adait. Masyaallah. Tabarakta Rabbana wa ta'alait. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabi. Sadaqallahu.